no. Tini chwng oro Sipaipara ADC village ni bisingo kwlaijak. Oro chini 14 Bodrungnagar Wakhinagar nirbachon khetro ni 32 number polling center. O polling center ni bwskangni ADC chongmari ni bagwi je samung khlaina nangmani, i samung khlainani bagwi kaisa committee khajakha. Oro ani logi tongo chini division ni mangwnang president Ranjit Debbarma, mangwnang secretary Jenar Debbarma, tai joto chini committee kwtal khajaknai booth committee borok tongbaio. Bwskangni salo ADC chongmari o IPFT khomotao phaisinai Tipra Motha bai miliwi i naharmung obo tabuk jaga jagao borokni bwkhao uansuk laijak. O utsaho uddipona twino tini orobo kaisa booth committee khajakha Sipaipara ADC village ni under o. Borok bwskangni salo joto rokom samung khlaina nangmani ADC chongmari kaham kwrwng khlai lainani bagwi obo khlaina bagwi borok prostut tongo. Abtwi hai kheno chini division ni bisingo chwng jaga jagao i koyek din ni bisingo no chwng plan program khlaijak, schedule khlaijak. I koyek din ni bisingo no chwng booth committee khawi painai. Media takhukno hambai ma yapharo. Chwng tini oro 14 Bodrungnagar Wakhinagar constituency o kwlaijak 32 Sipaipara ADC village ni under o kaisa booth committee khajakha IPFT ni bisingtwi khe. Chwng oro o booth center o kwlaijak chini Krishna Mohan Kobra Para tai Sipaipara. O duita para milwi kaisa booth center Sipaipara ADC village o. Tei chini IPFT ni bisingtwi khe obono chini sodor node IPFT ni bisingtwi khe chwng borokno tei chini bwskangni ADC chongmari o bahai khe chini diplomacy khainai, bahai khe policy maker khainai, tei vote no chwng bahai khe kaham kwrwng khe par khe tangnai chini bisingtwi khe chwng bahai khe joyjukto khainai. Aboni bagwi chwng tini kaisa booth committee khajakha. O booth committee ni bisingtwi khe o je ADC village booth center ni joto nangkukmani samung humung bong thani o borok obono naikolwi tongnai. Obo hai kheno chwng jaga jaga chini sodor node division bisingtwi khe chwng miyabo amo hai khe khajakha chini Purbo Nobadi village o kwlaijak duita tinta center. Amo hai khe chwng a jaga bo chwng khlaijakha. Omo hai khe chwng kwrwng kwrwng jaga chini 14 nong Bodrungnagar Wakhinagar constituency o chwng kwbangma jaga tini miyani simi start khaijak. Teibo chwng khaina tongo, tini bo tai duita program tongkho, omo hai kheno chwng sal bad koriya tabuk booth committee khai tongo. Hambai aswk. Khorok bwswk khajakha? Chwng o booth committee o maximum chwng para wise ni khe je jaga chini para kom booth center, a jaga chwng 19 jona, aboni se kwbang kung khe chwng khe kwbang borok, kunu jaga 29, kunu jaga 27, obo hai khe chwng committee khai rwjakha.